Ҫак кунсенче ҫӗршывра Аннесен кунне паллӑ турӗҫ. Раҫҫейре ӑна 1998 ҫултанпа ноябрь уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче уявлаҫҫӗ. Этемлӗхе ҫут тӗнче парнелекенсене халалланӑ мероприяти Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче те иртрӗ. Ҫын пурнӑҫӗнче анне чи пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Хӗрарӑмсен пысӑк тивӗҫне хаклама, чыслама ятарлӑ кун палӑртнӑ. Уяв хальлӗхе ҫамрӑк пулин те пурнӑҫра хӑйӗн вырӑнне тупрӗ темелле. Ҫак кунсенче ҫӗршыври кашни кӗтесрех концертсем, тӗлпулусем иртрӗҫ. Ҫанталӑкӗ ӑшах мар пулсан та уяв кашнин чун-чӗрине ҫепӗҫ туйӑм парнелерӗ. Чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлани, чуна хумхантаракан юрӑ янӑрани, унӑн сӑнарне пур енлӗн ҫутатса пани чуна уҫрӗ, шухӑша ячӗ. Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче иртнӗ уяв анне пӗлтерӗшне яр уҫҫӑн уҫса пачӗ. Вӑл савӑнӑҫа та, хуйха-суйха та пӗрле пайлакан, йывӑрлӑхра яланах пулӑшма тӑрӑшакан ҫын пулнине ӑнланса илме май пачӗ. Ҫут тӗнче парнелекенсене уявра кӑна мар, кашни кун хисеплемеллине анне сӑнарне калӑплакан Наталья Алимовӑпа Надежда Васильева тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Уяв сценарине Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче чылай ҫул тӑрӑшнӑ, халӗ Салют культура ҫуртӗнче ӗҫлекен Роза Геннадьевна Алимова паллӑ хореограф хатӗрленӗ. Ӑна ҫӳллӗ шайра йӗркелес тесе ҫур ҫул вӑй хунӑ вӑл. Тӑрӑшни сая кайман. Залра ларакансем тӗлӗнмелле философилле хайлавпа паллашрӗҫ. Чуна ҫӳҫентерекен пысӑках мар пьесӑсем уйрӑмах пурне те тыткӑнларӗҫ. Режиссер пултарулӑх ансамблӗсене те йыхравланӑ. Вӗсен йышӗнче «Савӑнӑҫ», «Пилеш», «Савӑк кӑмӑл» ушкӑнсем пулчӗҫ. Алиса Чайникова юрӑҫ та залра ларакан аннесене саламларӗ, хаваслӑ юрӑ шӑрантарчӗ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика.